Ebi obu babaire bari omu Budget Conference ahabw'ekyanga ekya Burengyerwa-izooba ahabw'omwaka ogw'enkumiibiri-abiri-n'ena, enkumiibiri-abiri-n'etaano kandi omushomo ogu gubaire gutebeekanisiibwe aba minisitule y'ebya sente omuri Hoima City. Richard Rwabuhinga ori Purezidenti owa Uganda Local Governments Association narishi ULGA, Kandi ori Chairman wa disiturikiti ya Kabarole ashabire Permanent Secretary omu minisiture eya Public Service okureeba ngu yaheereza orusa ahari gavumenti z'ebyanga okutandika kuronda abakozi abu barikureeba ngu nibetaaga. Abantu kuhandiika abakozi babanza kusaba Public Service ebaikirize, baitu Public Service nimuhandiika omurundi gw'okubanza neyanga kubaikiriza, nimuhandiika ogwakabiri nibanga kwikiriza, nimuhandiika ogwakasatu abandi nibabaikiriza. Nk'ekyokurorraho Chairman wa Kabarole kandi niwe President w'oruga Uganda Local Government Association atugambire ngu akasaba emirundi esatu Public Service etakumwikiriza kandi ahabw'ensonga eyo tiyahandiika abakozi biliyoni ibiri ezaali z'okusasura abakozi zagarukayo. Hati nagamba ogu omusango tiguri gwa district baitu guri gwa Public Service. Ayongiire yaagira ngu Local Governments obwahati ziriyo niziraba omu kugumirwa kw'amaani kyahika aha kushorooza emishoro Ahabw'okugira ngu gavumenti eya rwagati ekakyendeeza sente zaabo omu bajeti yaaziiha aha bicweka 15 yaazita aha bicweka mwenda ahari igana omu bajeti ey'omwaka ogu. Our desire would be that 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 what that has been under collected let it return on time because municipalities, town council, cities are choking on garbage. They have collected their money through the system of IRAS. It is at the center, but the reconciliation to have this money returned takes ages. It affects service delivery in local governments, Chair, because these accounting officers, their hands are tied, they can't do much. The money has been collected, it is stuck somewhere. Adam Tumusiime ori Assistant Commissioner okuruga omu minisiture eya Public Service kandi obaire ajwekiire Permanent Secretary naagira ngu gavumenti ekeemereza okuronda abakozi omu gavumenti z'ebyanga ahabw'okugira ngu haine oku baayekyengiire ngu za payrolls zikaba zirimu ebintu bitakwetegyerezibwa. Tugambire ngu twashabire Auditor General ku auditinga payroll. Twikirizana ngu tutakabonire ripooti tihaine ou turaze kwikiriza. So hati buri muntu weena waahandiika orikushaba clearance to recruit titukagikuha kuhitsya ahu turaabone Auditor General's payroll. John Muriroha ori Commissioner owa Budget omu Ministry y'eby'esente ahigire Local Governments okureeba ngu baakwatanisa na Gavumenti ya rwagati okubaasa kuhikiiriza ebigyendererwa ebya bajeti ey'omwaka ogurikwija. Discussed there and I will agree that it is a business for all of us to get in and fight the fight. Cannot be the center alone, the local government alone, no. Because for every corrupt case, there are people who have information. Eh? Either contributed or where they saw or facilitated. So if all these people can be converted and repent and they agree to disclose information, we can fight the corruption. People know. People get information. That cannot work. It can't work. You need to, you need institutions are there. Bajeti y'omwaka ogw'enkumi 2023, 2024 ekaikirizibwa Paramenti aha biro 18 by'okwezi kwa Kataano omwaka ogu. Bajeti egi eyongyeziibwe okuruga aha butabarwa 48 n'obuhumbi 130 ahabw'omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri enkumi ibiri abiri n'eshatu nikwo kuza aha butabarwa 52 na n'obuhumbi rushanju ahabw'omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu enkumi ibiri abiri n'ena ekirikworeka ngu eyeyongyeireho ebicweka mwenda n'obutonyezi butaano ahari igana. Amakuru aga gashakwa Gad Asaba.